Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар у Архонкӕйы скъолайы ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Сланты Манана. Дыууын фондз азы дӕргъы сывӕллӕттӕ ӕмхиц кӕны нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Цы дӕсныйад равзӕрста, ууыл йӕхӕдӕг никуы фӕфӕсмон кодта. Йӕ хӕсыл нымайы канд ӕвзаг нӕ, фӕлӕ ма сывӕллӕтты традициты ӕмӕ ӕгъдауыл дӕр ахуыр кӕнын. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Уӕ бон хорз! Архонкӕйы скъолайы дыккӕгӕм къласы райдыдта ирон ӕвзаджы урок. Сабиты уӕлхъус фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг Сланты Манана. Дыууын фондз азы дӕргъы кусы сывӕллӕттимӕ. Ӕмхиц сӕ кӕны ирон ӕвзагмӕ. Алы урокмӕ дӕр бӕстонӕй бацӕттӕ кӕны. Кӕм хъазты хуызы, кӕм та уӕлӕмхасӕн ӕрмӕджытӕй пайда кӕнгӕйӕ сабиты зонгӕ кӕны йӕ предметимӕ. Йӕ дӕсныйадыл у ӕнувыд. Сабибонтӕй дӕр ӕй фидарӕй зыдта, фидӕны йӕ цард сывӕллӕттимӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый. Гыццылӕй Ирынмӕ ӕз уарзтон скъолайӕ хъазын. Мӕхи-иу хатыдтӕн ахуыргӕнӕг, фысгӕ кодтон агуыридуртыл, хӕдзармӕ куыст, къласы куыст, ме мбӕлтты сбадын кодтон, мӕ сын амыдтон. Мӕм афтӕмӕй сфӕндыди бабӕттын мӕ цард ахуыргӕнӕджы дӕсныйадимӕ. Манана йӕ ахуырдзаутӕй бирӕтӕн ирон ӕвзаг мадӕлон нӕу. Уымӕ гӕсгӕ сын ӕй бауарзын кӕнын нымайы йӕ раззагдӕр хӕсыл. Ӕрмӕст ӕвзагыл сӕ нӕ ахуыр кӕнын, ахуыр ма сӕ кӕнын нӕ ӕгъдӕуттыл, историйы сын дзурын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй бамбарой ирон адӕмы уд, се нкъарӕнтӕ, не нкъарӕнтӕ ӕмӕ цӕмӕй бауарзой, цы адӕмимӕ цӕрынц, цы республикӕйы цӕрынц, уыцы адӕм бауарзой ӕмӕ сын уый хӕссын мӕ урокты. Сланты Манана кусы куыд кӕстӕр, афтӕ хистӕр кълӕстимӕ дӕр. Йӕ уроктӕм сывӕллӕттӕ зӕрдӕрайгӕйӕ цӕуынц, зонынц ӕй, цымыдисаг ӕмӕ бирӕвӕрсыг ӕрмӕджытӕ сын кӕй бацӕттӕ кӕндзӕн, уый. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ирон ӕвзаджы урок. Уроктыл мах фӕрсӕм, хъазӕм ма фӕрсӕм. Ирон ӕвзаджы уроктӕ фылдӕр мӕм цӕуы кӕсын. Мӕ ном у Элина, мӕ мыггаг Голомыц. Мы начали учить осетинский язык в первом классе. Я научилась писать, читать. Мне интересно на уроках Мананы Гайозовны. Скъолайы фӕстӕ Сланты Манана фӕци Дзӕуджыхъӕуы педагогон училищӕ. Уый фӕстӕ йӕ ахуырадон фӕндаг акодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Кусын райдыдта Октябрьская скъолайы. Стӕй дарддӕр райдыдта ирон ӕвзагыл ахуыр кӕнын Архонкӕйы сывӕллӕтты. Афтӕ азы дӕргъы Манана йӕхи равдыста куыд бӕрнон кусӕг. Куыд ӕмкусӕг, афтӕ йӕм цыфӕнды фарстаимӕ дӕр куы бацӕуы чифӕнды нӕ кусджытӕй, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕй, уӕд дзуапп ратты, ӕхсӕвыгон дӕр ӕм куы фӕдзурай, уӕддӕр йӕ куысттӕ фӕуадздзӕни ӕмӕ дын дӕ фарстайӕн дзуапп ратдзӕнис. Дыууын фондз азмӕ Сланты Манана йӕ дӕсныйадыл никуы фӕфӕсмон кодта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуыргӕнӕг фыццаджыдӕр хъуамӕ сывӕллӕтты уарзгӕ кӕна. Уый куы нӕ уа, уӕд нӕдӕр фӕлтӕрддзинад, нӕдӕр зонындзинӕдтӕ ӕрхӕсдзысты пайда. Хуасдзауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.